Pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah nangma biakkhawmna ding ah program ka siamte haw a tak tak in lei chansak a, nangma chawihoina late ka sakhawm u, ka ngaithau a, naupang neucha chate kam pat in la thute ka ngaithau a, nangma pâkna late ka ngaithau a, zia gual tawhbang hun pha phat pha ei petu ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka hin theina ding ua poimawte haw zosia, mu thei ate, mu theilo ate kiningting tak mai in lei pia a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ziate khêl lam ah chun la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlo ngaidamna lei chansak a, gehen meidil ah pat ah lei hukdamte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuzan hin nangma thu thiangtho simkhawm ding leh genkhawm dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Tichu la thu ah kipat ah ka zilnau kipat ah nangma'n la kochuam, la dinna ziakte haw leh la kochuamte haw'n ka mawpuaknateu hethiam ah sêmdok thei dingin ei panpi chiat in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na, châng 18 a kipat in châng 20 tiang vak sim masa le hen uh ka nuam a. Zia zaw phat tak chuleh Ephesa khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 4na, châng 11 a kipat in 14 tiang le sim dingin kisa hitin. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 28, châng 18 a kipat in châng 20, pêk 49na nuai ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na, châng 18 a pat 20 a ging in vak sim khawm i tiu, sim i tiu le. Jesu a hung a, a kiang un, Lei chung leh van ah thuneina zosia ka kiang ah piak ahi tai. Ziaziakchun, chiau inla, namtin lak ah mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. La kiang ua thu ka piak zosia hi zawm dingin zilsak un. Kumkhua'n khawvel tawp tiang in la kiang un um zing ding ka hi ti he zing un, a ti. Ephesa khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 4na, châng 11 a kipat a 16 tiang sau deupi vak sim kit hitin. Ephesa bung 4na, châng 11 a pat a 16 tiang. Tak hile vak sim khawm kit hitiu, pêk 284na nuai ahi. Ephesa bung 4, châng 11 a kipat a 16 a ging in sim khawm i tiu, sim tiu le. Tichun, khenkhatte chu sawlchâk hi dingin, khenkhatte chu jawlnei hi dingin, khenkhatte chu Pathian thugen dingin, khenkhatte chu kochuam vâk ding leh khenkhatte chu zilsak ah pang dingin thilpiak a pe chiat a. Mithiangthote chu nasep matchâk ah thuam bukim ding leh Khrista taksa chu siampi ding a, ginna leh Pathian Chapa hetna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un. Diklo tak ah zuauthepnate gual ah pil gûk khel ah mihing thêm kawm ah ziltilna thiguan langkhat langkhat ah a mût lumlet thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un. Himaleh, hepina thutak kigen in, i luchang uh Khrista ah chun bangkim in khanglian thei hitiu in, ama ah chun taksa bâk zosia chu kilemtua a, kisutua leh kizopkhawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh, taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama a kilemto sek ngal a. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni tâk ah hi i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, kochuam hi bang ding ah um ahi em? Why the church exists? Bang ziak ah kochuam hi um ahi em? Ti hi tuni tâk in gen le hin uh ka nuam a. Lak khat ah ka ngaitua tak leh, i gam ah Khristian, ei Manipur gam a ding ah Khristian hina chanchinpha pawluttu namte i hi ua. Kum 100 a tinna le i lawm ta. Zia pen tak chu gen ngai talo ding hileh kilawm in ka ngaituana'n a um a. Ahinla, sawt bêk ta ahi ziakin zia lamkai pen hi a umsa dan ah koi ah a la chia theng tâk ziak ah, tu ah eihaw lak ah hi mi bangzat hem in kochuam hi bang ding ah um ahi em? Why the church exists ti hi ngaituana a la nei kha talo. Ahiloleh ngaitua sek a ziak he zo lo ti bang le um thei in ka gel a. Ziaziak ah chun eihaw lak ah het poimaw ma ma ziang ka gel ziakin zia hi i thupi ding ua ka hung têl ahi. Biakin kai kai zing, kochuam member khat hi, kochuam â ding ah thi ngam a pang, kochuam â ding ah thilpiak le ha piak a pia, hilele bang ziak ah kochuam chu um ahi em ti gel phalo, ngaitua phalo mi tampi um thei ahi. A châng châng leh Pathian na i sepnate haw le bang ziak ah kochuam um hem ti hetchian lo hi chun thatda thei ahi. Thilpiakte le thatda thei, thilpha bawlte le thatda thei, biakin kaite haw nangawn le thatda thei ahi, a ziak i het lo ahi chun. Ziak ah chun ka tup chu, i tup uh chu bang hi em i ti leh, kochuam umna ziak pen i het u, zia chu i kitilhat u, pan i lâk thak kit u, kochuam kiti chu nasa tak mai ah siam thak a hung hi a. I lak ah thagau lam halthakna, kochuam umna ziak hechian le hin halthakna kiti chu um ngei ngei ding ahi ziakin, ziate chu i nei theina ding doina ziakin zia ka hung têl ahi ti a vêl a vêl in ka hung gen kit ahi. Kochuam umna ziak pen chu, a pi pen chu bang hi diam ti leh, khawvel zosia chia chanchinpha gen dingin leh kochuamte siampha ti chu, ei pau chun siampha ti'n a let a, sappau chun build up a ti. Kochuamte build upna dingin ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuamte build up i ti tak leh kochuamte kisuat sêm sêm ah siampi ting sêm sêm ding, Khrista bangto sêm sêm i hina dingin tina ahi. Khawvel zosia chanchinpha gen ding ah chun Pathian in mimal a sawl ta pua, kochuamte a sawl ta ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. I gen tâksa gual ah chun mi khenkhatte haw chun, bang ding ah biakin kai i hi vem? Local church a um hi bang a phatchuamna um em? Bang tup a hem maw? Local church in a tup hi bang ahi em? Ei un kochuam khat ah i umna hin bang a hem a tup? La nop ua leh mother church kha le gel uh khawk ka sa puai. La nop ua leh zia Christian Fellowship chau hile gel un a khawk puai. Bang ziak ah zia local church, zia kochuam hi um ahi em? Ahiloleh zia kochuam local church chun bang hem a tup? I mother church in a tup chu bang ahi em? Zia Christian Fellowship Church kiti in a tup chu bang ahi em? Ziate haw hi i het a ngai a, ziate haw dotna hi a châng châng leh a um kha sek ahi. I het ding uh pha chu, bang ding ah Pathian chapa Jesu Khrista'n kochuam hi a la phu ahi em? Why Jesus built the church? I het ding poimaw ma ma zing ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 16na ah hin a kizik a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 16na châng 18 ah hin Jesu'n kochuam a la dinna ziak a kizik ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 16, châng 18 hung sim ing ka. Nang Peter la hi, ti ka hun hil belap hi. Ahi'n zia suangpi chung ah hin ka kochuam chu lem ing ka tin, mithi kul kotkhâk chun lang zo pua'n a, a ti. Mithi kul kotkhâk chun lang zo pua'n a. The gate of Hades shall not prevail against it, a ti, sapau khun i et ahileh. Zia umzia tak hi kochuam chu meidil kotkhâk maw, meidil kotkhâk khâk ding ka ti chu, meidil ah chia dingte chia lona ding ah kochuam um, Khrista'n kochuam a la din ahi. Meidil suangkul ah tâng dingte haw puidok dingin Pathian chapa Jesu Khrista chun kochuam kiti chu a la din ahi ti i hetmil lo ding ahi. The gate of Hades, meidil gawtmun i tite chun a zaw lo ding a ti. A zaw lo ding a ti thei leh chu kido zing ahiu tina ahi maw. Gâl nei ahi tina ahi. Kochuam hin gâl nei ahi, tup nei ahi. Kochuam hi a chia ding bang tak a chia lona ding ah a la dotu, a la nangtu hi um zing ahi tina ahi chu. Zia chu the gate of Hades, mithi kul kotkhâk maw, chun lang zo pua'n a, a ti leh a lang zing ahi. Zo lo ding hile le lang zing ahi tina ahi. Nang kochuam la hi ahi chun a lang zaw lo ding. Nang zia mithi kul kotkhâk, gawtmun chia dingte umchan chu la zaw ngai ahi. Zia bep chu hilo, midangte gawtmun chia ding laite haw chule la panpi ah, la hukdaw, i puidaw uh chu ngai ahi tina hi mai ahi. Kochuam, i Lalpa Jesu Khrista'n a la dinna ziak chu zia chu ahi. Meidil kotkhâk khâktu, meidil kotkhâk ah mite chiasak lotu hi dingin i Lalpa Jesu Khrista'n kochuam hi a la din ahi. Ahileh tuni'n nang leh kei kochuam ka hi i kitinau ah, i dinmun uh, i mawpuaknau chu a la dintupa, a la pandoktupa, a phudoktupa tup kha tawh a kibang zel na em le, ti hi dotna lian ma ma zing ahi. Hi chu i ngaitua kham a ting a. Kochuam umna ziak, kochuam hi bang ding ah um ahi em ti i thupiu ahi ziakin, kochuam a umna ziak khenkhatte haw vak sim to ahiloleh zil to leu hin ka nuam a. Khatna ding ah chun, kochuam umna ziak chu chanchinpha gen ah namtin nungzui a siam dingin kochuam chu a la ding, a la um ahi. A vêl in hung gen ing ka. Chanchinpha, namtinte kiang ah chanchinpha gen ding ah kochuam chu a la um ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng sim masaknau, Chanchinpha Mathai in a ziak, bung 28na chun ei gen chian ma ma ziang a. Bung 28na i vak simnau khan pha tak chan ei gen piak a. Chiau inla, namtin lak ah nungzui siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. Namtin lak ah, zia namte lak ah chun ti um chuam pua, namtin lak ah chanchinpha gen zâk dingin kochuam chu a la um ahi. Zia hi i Bible hi a dei leh nungzuite kiang ah thupiak thupi a kiti. Nungzuite chu 12te ahiloleh 11te, 70te kha ahi bep ta pua. Tuni kochuam kiti, kochuam diktakte haw zosia, Khrista nungzui ka hi kitite zosia, Khristian i ti phat leh bang genna he, ka gen mun ta, hileleh a vêl in hung gen kit ing ka. Khristian i ti phat leh bang genna hi em? Khrista a, Khrista nungzuite. India i ti leh India gam a lei chang a gen a. Indian i ti tak leh nang leh kei India mite ei gen ahi. Khrista i ti tak leh i Lalpa Jesu Khrista a gen a. Khristian i ti tak leh ama ate, ama nungzuite ei gen ahi. Ziaziak ah chun Khristian ka hi i kiti a, kochuam khat ah um ka hi i kiti uh ahi chun, i mawpuaknau chu Namtinte kiang ah chanchinpha gen chu i mawpuaknau ahi. Zia chu thupiak lopi Pa Pathian in ei piak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi poimaw ma ma ziang ahi ziakin i Bible uh hin chanchinphate hin a la gen non, a la gen non ahi. Marka'n le a la gen a, Luka'n le a la gen a. Marka chun, bung 16na, châng 15na chun a la gen a. Bung 16 châng 15na chun, tichun a kiang un, khawvel zosia in chia unla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un, a ti chu. Khawvel zosia in chia unla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un, a tina ah hin, chanchinpha Mathai in a zikna sâng in Marka in a zikna hin a thuk zaw sêm in ka mu. Khawvel zosia in chia unla, thilsiam zosia a ti le chu mihingte bep hilo, ganhingte, thilhingte, thil zosia, thilsiam zosiate lak ah hi chanchinpha kilatsak thei, kilatsaktu dingin kochuam Pathian in a la din ahi ti i hetmil lo ding ahi. Luka bung 24 in le a la zik in, a la zik a, chule hung sim kit ding ka. Chanchinpha Luka'n a zik bung 24na, châng 27na chun, ziaphat chuleh Jerusalem ah kipat in namtin kiang in gitlo ngaidamna thu leh gitlo haisanna thute ama min in gen zâk in au, a ti. Ama min in gen zâk in au. Jesu Khrista min ah gitlo ngaidamna thu leh gitlo haisanna thu gen ding, zia chu chanchinpha ahi. In au a ti hi, gen zâk in au a ti hi kuate hem? Kochuamte a genna ahi. Zia chu nang le la hi, kei le ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Nasepte in le a la gen a, i gen tâksa gual ah chun chule hung sim ngal ngal ing ka, bung 1na châng 8na chun, Nasepte bung 1na châng 8na chun le a la kigen a. Nasepte bung 1na châng 8na chun, himaleh Thagau Thiangtho chu la chung ua a hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun, Jerusalem, Judea gam leh Samaria gam leh kawlkil tiang ah ka thu hetpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a. Samaria gam leh kawlkil tiang ah a ti hin khawvel pumpi a genna ahi. Ka thu hetpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a. Chanchinpha mite kiang ah, thilsiam zosia kiang ah chanchinpha gen dingin kochuam a la um ahi ti gen tam ngailo in mu thei ahi. Kochuam a la umna ziak chu midangte kiang ah chanchinpha gen ding, midangte hukdamna a nei theina ding uh, hukdam hilote'n hukdamna a hung nei theina ding uh kochuam chu a la um ahi, khatna. A panina ding ah chun gingtute siamphatna a kiti ei pau ah chun, sapau khawng et leh edify a kiti kit a. Edify, edifying, ahiloleh build up le a kiti. Kochuamte, gingtute siamphatna dingin kochuam kiti chu a la um ahi. Gingtu i ti tak leh mimal mal ei gen a, kochuam i ti tak leh gingtute ei gen khawm kit a. Ziaziak ah chun gingtute haw i kipawlkhawm ah, kochuam ah i um ah i kipawlkhawm ah, a thute, a pâkna late i sak khawm ah, a thute i ngaithâk khawm ah, i zil khawm ua, zia dungzui chu i hin uh ahi chun, siampi tin in i um ui, edifying chu i bawl ui, build up, siamphat in i um ui ti chu i Bible in ei genpiak ahi. Bible in mun chuam chuam in a kizik a, Korinth khatna bung 14 châng 26 khan le a kigen a. Vak sim ti ve zia chu Korinth khatna bung 14 châng 26 ah. Korinth khatna bung 14 châng 26 ah chun hitin a kizik a: Ka gualte haw, bangtin ahi ta diam? La kikhop phat ua leh pâkna la a hem, thuhilna a hem, kilâkna thu a hem, pau hetlo hilchetna a hem la nei chiat sek un, bangkim chu kisiamphatna ding ah mat hi hen. Bangkim chu kisiamphatna ding ah mat hi hen. Kisiamphatna ding a ti kha edifying a ti, sappau khan a kiti sese ahi. Ziak ah chun kochuamte, kochuam a la umna ziak chu gingtute haw siamphatna dingin, Pathian thute haw i zilkhawm ua siamphat a i hung umna ding un, Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 11 kha le la sim leu chun a kizik a. Ephesa bung 4 châng 11 apat 16 i simnau khan le a la kigen a. Zia chu kochuam umna ziak, kochuamte siampi tin ah siamphat a i umna ding un, gingtute siamphat a i umna ding un, gingtute i hung pitin sêmna ding un kochuam chu a la um ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun kochuam hi bang ding ah um a hem i ti ahileh, Pathian pâkcha ding, chawihoi ding, to glorify God. Pathian chawihoi ding, Pathian pâkcha dingin kochuam hi a la um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahileh ei un Pathian i pâkcha na vem? Ahiloleh mi khenkhatte bep pâkcha hi kha tawl em kochuam ah chun? Tulai kochuam khenkhat i et leh maw, mi khenkhatte bep pâkcha, kochuam memberte sia le hilo, kochuam member lak ah khat in khat pâkcha, khat in khat pâkcha, khat in khat muda a tam tai. Zia chu kochuamte umchan ding hilo ahi ti chu i Bible in ei gen piak a. Zia chu kochuam umna ziak hilo ahi ti kha ei gen chian ma ma zing ahi. Khat leh khat kipâkchâkna ding ahi pua, kochuam chu Pa Pathian pâkchâkna ding ah um ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Thessalonikate thot nina bung 2-na châng 12-na hung sim ing ka. Thutak ginglo ah diklona kipâk zawte'n thiamlo a chan chiat theina ding un, a ti. Thessalonikate thot nina bung 1 châng 12-na, bung 2-na ka hung sim kha, bung 1-na châng 12-na. Chutichun, i Pathian leh Lalpa Jesu Khrista hepina dungzui in, i Lalpa Jesu min in, i Lalpa Jesu min chu nangmau ah suklopi a um theina ding leh nangmau le ama suklopi a la um theina ding un, a ti chu. I Lalpa Jesu min chu nangmau ah suklopi a um ah, a um theina ding leh nangmau le ama suklopi a la um theina ding un. Kochuam chu eihaw a kipat ah Jesu Khrista min suklopi a um ah, Jesu Khrista a kipat chu eihaw le lopina suklopi a i um theina ding un kochuam chu a la um ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh, zia lopina, chawihoina, lopina chu bangti piak thei ding? Pauchapna ate Pathian lopina i pe thei a. Sam number 50 châng 23 haw kha la sim leu chun a gen a, ga suana in, ga sua i ti tak leh, nangma kipat ah midangte'n hukdamna a nei ahileh kumtuang â ding ah ga sua la hi. Ahiloleh Pathian min lopina ding ah, Pathian â ding ah thilpiakte, Pathian â ding dawl la bawlte, la septe kha Pathian â ding ah ga suana khat ahi. Gingtu dangte la panpina, la kithuapina kha le Pathian lamkai ah ga suana khat ahi. Zia chun Pathian lopina a chang ahi. A kichianna dingin Chanchinpha Johan in a ziak bung 15-na hung sim ing ka. Chanchinpha Johan in a ziak bung 15-na châng 8-na ah chun, bung 15, Chanchinpha Johan in a ziak bung 15 châng 8-na chun, Tamtak ah la ga ziak un ka Pa chu chawihoi in a um sek hi, tichun ka nungzuite hi'n la, a ti chu la. Tamtak ah la ga ziak un ka Pa chu chawihoi in a um sek hi. Pathian na a sep tam pua leh Pathian chawihoi in a um a. Tichun Pathian nungzui, Khrista nungzui i hina a kichian a, Khrista lopina i pia ahi tina ahi. Chuleh Pathian i chawihoi kit theina ding uh chu bang ahi diam i ti leh, a thu taksang ah muan ngamna chun Pathian chawihoina i piau ahi. Bangtidan a e? Tusun Sunday School a khan le i zil tau ahi. Meithainu'n jawlnei thugen a taksang a, a muang a, Pathian lopina a hung chang kha la, Pathian lopina piak in a um kha la, zia kha hi mai ahi. Ahiloleh Rom bung 4na châng 20, 21 haw khu le la sim leu chin i Bible in a la kigen a. Chuleh chanchinpha i genna ah hin Pathian chawihoina, lopina i pia ahi. Chuleh thilpiak dan khat i gen zo tai. Ziate haw chun Pathian chawihoina, lopina i pe thei uh ahi. Kochuam hi bang ziak a la um a hem ti i genna ua, a pathumna chun Pathian pâkchâkna, Pathian chawihoina dingin i ti ua. Pathian i chawihoi theina dingte, pauchapna, biakna i tite, ahiloleh gasuanate, a thu taksang a muan ngamnate haw leh chanchinpha gennate, thilpiak ate haw chun Pathian i chawihoi thei uh ahi. Pathian pâkchâkna i pe thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun kochuam hi bang ding ah um ahi em i ti hi chun, i Bible in ei gen dan ah chun gingtute baptisma changsak dingin kochuam a la um ahi. Bang ziak a maw? Dan a i simna khan a gen kha la. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na khan a gen kha la. Châng 19na chun, ziaziakchun chia unla namtin lak ah mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptisma baptis un, a ti. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. Zia hi a process hi hoi ma ma zing a. Namtin lak ah mi nungzui in siam unla, a ti masa. Nungzui i ti tak leh Khristian piangthak dik tak tina ahi. Zia chu ahi tak leh baptisma chansak dingin ei gen ahi. Zia process hi ei lam in i chiapi bêk pua, ti leng, mi khenkhat in a chiapi bêk pua. Nausen baptisma chansak le a ki um a. Ahiloleh kum hung ting ta, kum hung ting ta ka ti chu bangzat ahi diam ka he puai. Kochuam khenkhat ah chu kum 15, khenkhat ah chu kum 13, khenkhat ah chu kum 18 a hung ti nua leh baptisma chansak ding hi zia. Zia kha kochuam dan ah, kochuam dan ting ah pomna dan in i mang a. Kei le Bulen ah ka um lai in ka gen kha vet sek a, gen kit leng, local ah khanglai secretary ding lemchâng talo, secretary a la pang zing pa'n dan lo a zi hung nei, hung kizam ta ahi ziak un secretary ding um lo. Kei baptisma chang nailo, pastor pa ko ua, tuitha lam in ei pui suk ua, baptisma ei chansak ua, khanglai secretary ei tuksak ua. A umdan chu ka ti, zia process hi hilo ahi. Keima ah pianthakna diktak ka nei, keima ah baptisma chan nopna ka nei, baptisma bang ahi em ti ka het a ngai a, zia chu umlo in ka la chang kha ahi. Ahinla a dik puai ti ka he, pianthakna diktak ka nei in a diktak in ka la chang ahi. Ka gen nuam chu zia baptisma thu lam chu a ha hi pua, hilele kochuam chu mite baptisma, gingtute baptisma chansak ding ah um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kochuam khat ah um ta, Khristian piangthak cha khat hita i hi ahi chun, ei un le a châng châng leh kochuamte haw'n baptisma diktak chang nuamte haw â ding ah hun a kihong sek a, a chang le a um sek ahi. Zia chu eima thu, eima lam ah kinga ahi. Kochuam chu zia baptisma chansak ding ah chu um hi zing leh le, mi force in a chansak theilo ding ahi. Zia kha tampi gen dang ka, kochuam umna ziakte lak ah khat ahi ziakin ka vak gen thu ahi. Kochuam hi bang ding ah um a hem ti ahi i thupiu kha. A ban ding ah chun gingtute Pathian lampi kawkmu dingin, suapite haw, a bul lam ah khan chanchinpha gen a hukdamna channa ding un kochuam a la um ahi. Tu'hin a ban lam ah i gen suk suknau ah chun gingtute Pathian lampi kawkmu dingin kochuam chu a la um ahi. Piangthak chate haw Pathian doidan lampi ah kizilsakna dingin, zia kizilsakna lampi, Pathian doidan lampi chu i chia theina ding un, piangthak chate haw chu thagau lam an nêkkhawmna dingin kochuam kipawlkhawmna i nei uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Nausen piang chu a poimaw a, hilele A hung khanna ding ah chun an a nêk a ngai a, a hung khan a ngai a, a chia thei a ngai a, ama leh ama'n a kinêk thei haw le hung ngai ahi. Thagau lam ah chun khangpi ting ti a um lo ahi. Kei ka khangpi ting tai, thagau lam in ka pi ting tai ti um theilo ahi. Khangpi ting, khangpi tingna chu thina, zia thi, sual theina, gitlo theina taksa tawh ka kikhen phat leh thagau lam pi ting hi pan ding ka hi, ti i kihetmil lo ding ahi. Zia masang ah chun kochuam chu gingtute Pathian lampi kawkmu dingin a um ahi. Timothy thot nina bung 2, châng 2, châng 24 lam haw khu sim leu chin a la gen ahi. Midangte hilsawn thei dingte haw hilsawn dingin ei la zilsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun kochuam chu bang ding ah um ahi em i ti leh, gingtute kipawlkhawmna pe dingin. Maw, gingtute kipawlkhawmna, zia gual ahi kipawlkhawmna um ding. Kochuam kiti umlo hileh eihaw lawi hi i kimu kha diam aw, i kimêl het diam aw, la ngaitua kha ngai u e. Kochuam kiti a la umlo hileh, tuni'n kochuam memberte hi ka het kha i um diam aw ti ka ngaituana'n a um ahi. Nang la ngaitua kha ve zia chu. Kochuam kiti hi a la umlo hileh, tuni zia tak i khawmkhawm cheng hi i kimêl het diam uh, i kihe tak tak diam uh, ngaitua kham a ting hi maw, ngaitua kham ting ahi. Kochuam chu gingtute kipawlkhawmna pe dingin ahi. Eihaw kipawlkhawmna, Nasepte bung 2-na châng 42 kha sim leu chin kichian tak mai in ei la genpiak ahi. Nasepte bung 2-na châng 42-na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Amau haw chu sawlchâkte, thuhilte leh kithuakhawmna, vaithum phelna leh pauchapnate ah a kipelut zing tau a. Sawlchâkte thuhilna leh kithuakhawmna a ti kha. Kithuakhawmna, gathering, maw, sapau ah chun a ti. Zia ding ah chun kochuam a la um ahi. Zia kochuam kithuakhawmna a poimaw, het ding a poimaw, kipawlkhawmna a mawpuakna chu bang ahi di? Gingtu khat in kochuamte, gingtute kipawlkhawmna ding ah kochuam chu um ahile, zia gingtute haw chun i mimal mal un mawpuakna nei ngei ngei ding i hiu. Zia mawpuaknate chu bang ahi diam? Tampi um in a, hilele, puak kidawn zângtua ding. Kochuam i ti tak leh member taikhawmte haw puak gik kidawn zângtua dingin ahi. Khat le khat puak gik kidawn zâng un ei ti ahi. Tuni'n nang kochuam ah um hi ngal ah, kochuam memberte puak gik dawn zângtu hilo ah puak gik belaptu la hi khâk ahi chun, la kingaitua, ka kingaitua ngai in a, maw. Chuleh kochuam i mawpuaknau chu zaidaw tak ah kisiam pha dingin, edifying kibawl dingin, kisiam pha dingin, Galatia bung 6-na châng 1-na khu sim leu chin ei la genpiak ahi. Chuleh kochuam kitilhattua kithamuan dingin i kipawlkhawmnau maw, kipawlkhawmnau i mawpuaknau chu puak gik kidawn zâng ding, zaidam tak ah kisiam pha ding, chuleh kitilhat ah kithamuan ding. Kitilhat ah kithamuan ding hi zing lai ah, kochuam member khat hi bangma ka gen puai ken ti ahi vang ah, a umchan ah chun mi ning noksak ma ma ziang, mi lungthim giksak ma ma ziang, mi ningtelsak ma ma ziang le mi um thei ahi. Suapite, nang la hi kha tawl diam? Kei ka hi kha tawl diam? Kitilhattua hilo ah, ama ziak ah biakin lam kai thada ding khop ah, nang ziak ah, kei ziak ah mi biakin lam kai thada ding khop hial ah kitilhat malak ah um kha i um ahi chun, kingaitua kha ma ting ah i mawpuaknau chu ki en chian chiat hitiu. Kitilhat ah kitungdingtua dingin, Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 11 khu sim leu chin, kitil hat ding, maw, kitungding dingin i Bible in ei gen piak ahi. Nang bang gual in la pang em? Chuleh khat leh khat kipauchap piaktua ding, thei dan dan in khat leh khat kipauchap piaktuana i nei sek. Zia tak ah umlote nasan le kochuam memberte haw â dingin pauchapna i nei sek a. Zia chu kochuamte kipawlkhawmna i mawpuaknau ahi. Chuleh, a poimaw ma ma zing chu kingaidamtua ding, kingaidam thei kha poimaw ma ma zing ahi. Gingtute kipawlkhawmna pe ding ahi, zia gingtute kipawlkhawmna i mawpuaknau ahi i gen chu, kingaidamtua ding. Ei lawi, kingaidam haksa i sa. Ka ngaidam, min hi khial, ei ngaidam in ti leh ka ngaidam hi. Ahi vang a hi khial kit leh, zia kha le ka ngaidam, zia kha le ka ngaidam, zia kha le ka ngaidam tite hi, zia chu ahilo ding ahi. Forgive and forget. I ngaidam ahi chun ngaidam thiam ding, het zing tâk lo ding. Zia chu Khristiante kingaidam ding dan ahi. Chuleh, a poimaw ma ma zing, gitlona ahiloleh diklonate haw hi kihetthiamtuasak ding. Diklo ahi, phalo ahi ti a bawl, a sep a um ahileh, aw, zia kha mi lak ah selpho tak, engho tak, sukmualpho gua hilo ah, aw, zia kha hilo ahi ve, zia kha diklo ahi, zia kha khuti ding hilo ahi, ti thei a ngai a. Zia chu min ei ti leh eihaw lawi chu kinuam lo in min zia chu ei ti theilo ahi chu. A khawk ma ma zing khat chu zia chu ahi chu. Ahi khial khat kha, aw, zia gual kha la la um kha, zia gual kha la la gen zing a diklo hi, aw, zia pen kha phalo ahi, zia chu diklo ahi ti leh, hei, zia chu bang ti hem maw? Ama nang diklo la sa le, zia chu, zia chu ei kithiam chan ham hamte kha i hi ziakin zia i bawl thei pua. Suapite, hai tai tiu. Zia chu hai hitin uh, i la hai uh khat zaw, a diklo, a dik kigen pen kha pan thak zaw tai tiu ka ti nuam ahi chu. Zia chu kochuamte umchan ding ahi. A diklona le gen ngam hi talo mi i tam a, zia kha haisan tai tiu. Min i diklona khat, a phalo khat ei gen ahileh, aw, a la khuti kha ahi maw, aw, a la chuti zaw ahi maw ti pumdan thiam thak i tin uh. A gen ngamlote'n le gen tai tiu. Hun nunung ahi tai. Zia lo ah chun bangti kitil hat mawng mawng ding i hi vem? A phalo a bawl leh le, bawl bawl leh, ni khat ni leh hung mai khan a ven ti ti koi ziang chu kochuamte umchan ding dan hilo ahi chu. Kochuamte kiti ding dan hilo ahi. Zia chu kochuam umna ziak leh kochuamte kipawlkhawm ding dan zia chu hilo ahi. Nang un le kei ka diklona la het um leh, zia kha diklo ei ve, zia kha hilo ding ahi lei ti ding ahi. Ken le ka hung ti ding ahi. Zia chu aw ahi zaw i maw? Kei ngaidan ah chun a la khuti leh le khuti zaw ahi maw ti kha pom thiam gua hi den a. Ka gen tâksa gual ah chun pom thiam theilona pen kha i nei chiat tau a, a pha pua, Bible in a doi pua, kochuamte umchan ding ahi pua. Mite'n ei sukdikna pen uh kha pom thiam dan kha kizil thak i tin uh. Sudik ngam talote haw'n tuzan kipat in kochuamte umchan ding kha kisukdikna ahi ziakin, a diklo i sak uh, a phalo i sak um leh, aw ti'n gen ngam tai tiu ti chu ka hung chialna le ahi. Zia chu ahilo ahi chun kochuam a umna zia sêmpi ting kha lo ding i hiu ahi. Kochuam umna zia a ban hung gen kit ding ka tin. Hepina leh nasep pha kitilhattua dingin kochuam hi a la um ahi. Tu i gen kha hi chet ziang hi maleh, i la sim mun thim u tu lai chang in Hebrai bung 10-na, châng 24 leh 25 a hin ei gen a. Hebrai bung 10-na, châng 24 tawh 25 chun, hepina leh nasep pha kitilhat in kikhawksaktua chiat hitiu. Mi khenkhatte gual in i kikhopnau haisan lo in kitilhattua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti le het ua leh kitilhat tau in. Hepina leh nasep pha. Nute kikhop ah khan leh hepina thu ahi i gen uh kha, i ngaithâk uh kha. Zani tâk in le i ngaithâk a, lan le i ngaithâk ahi. Khristian umchan ding ahi i gen uh chu. Zia Khristian umchan ding i ti chu kochuamte umchan ding, kochuam umna ziak ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Nasep pha kitilhattua dingin Galatia bung 6 châng 10na'n le a la gen ahi. Biakin i hung kikhop ua hin, thilpha i kibawlpiak thei uh maw, i kimu ua, i kipauchap piak uh, thupha i kihil thei uh ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Chuleh, a ban ding ah chun kochuam umna ziak, a ban ding ah chun khawvel thil ah puimang dingte haw khâmtâng dingin ti tiu maw. Khawvel thil in a hip mang dingte haw khâmtângtu dingin kochuam hi a um ahi. Kochuam memberte haw, khenkhatte haw chu biakin lam le ngaina thei talo. Tun le ei Christian Fellowship Church kiti ahi, biakin lam muvang ma ma zing bangzat hem a um ui. Ziate chu kochuam upa hem, pastor hem, kochuam local committeete mawpuakna bep ahi puai, i leng ui mawpuakna ahi. Nang ziak ah ama chun biakin lam a hung nai kit ahi chun gâl a suang a, zia ga chu Pathian kipâkna ahi. Ziaziak ah chun khawvel thil in a hip mang dingte, puimang ah um dingte khâmtâng dingin kochuam hi um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mathai bung 5, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 5na châng 13 pat 16 sim leu chin, zia chu hechian ma ma ding la hiu ahi. Kochuam ah hin kithutuak tak ah i pankhawm, i sepkhawm uh hi chun, khawvel ah hin Pathian na chu thupi tak in sêm thei ding i hiu ahi. Ahinla i hung kituak lo nem num ah, gitcha tui tingte gual ah maw, gitcha tui a ting ua khenkhat in a thazak ua, khenkhat in a ting ua, khenkhat a thazak a ti gual kha i thaw ahi chun, hi theilo ding ahi. Kochuam umna ziak, khawvel in a puimang dingte, khawvel thil in a hip mang dingte khâmtâng ding ah kochuam um ahi ti i hetmil lo ding ahi. A tawpna dingin, kochuam umna ziak chu kum sâng lenggam a ding ah vaihawmtu ding siamtu i hiu ti kha hetmil lo ding ahi. Kum sâng lalgam ah vaihawmtu ding siamtute i hiu ahi. Kochuamte hi zia nasêmtute chu i hiu. Timothy thot nina bung 2 châng 12 haw, Mathai bung 25 châng 21, 23 haw kha la sim leu chin a gen a. Kochuam umna ziak pen hi mi tamtakte haw Khrista gual ah siam dingin, nang le kei le Khrista gual ah siam ah ka hung um theina dingin, zia chu tu leh tu hun i nei sung in i siam thei ding un, i kisiam thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 2na kha sim leu chin le a la gen ahi. Hi kha chun tuzan hun ah hin kochuam hi bang ding ah um ahi em ti i gen a. Khatna chun chanchinpha gen zâk ding, gingtute siamphatna edify ding, build up ding, a ban ah chun Pathian pâkcha ding, chawihoi ding, a ban ah chun gingtute baptisma chansak ding, a ban ah chun gingtute Pathian lampi kawkmu ding, a ban ah chun gingtute kipawlkhawmna pe dingin, a ban ah chun hepina leh nasep pha kitilhattua dingin, khawvel thil in a hip mang dingte khâmtâng ding, vengbit dingin, chuleh kum sâng lenggam ah vaihawm ding siamtute, lal ding siamtute i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Gingtute kipawlkhawmna pe ding i tina khan, gingtute ngen kipawlkhawm ta i hi ziak un mawpuakna i nei u. Bang ahi dia i mawpuaknau chu? Puakgik kidawntua ding, zaidam tak ah kisiampha ding, kitilhattua kithamuan ding, kitilhattua kitungding ding, khat leh khat kipauchap piaktua ding, kingaidamtua ding, gitlona diklonate haw kihetthiamsaktua ding ah kochuam kipawlkhawm i hiu ti he in. A than a um dan, a lopi dan he a, zia gual sêmdoktu, mite lak ah sulangtu i hi theina ding un, a thu tawmchai gentel kipan chan ding chun mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun hung gen ing ke, kipâk e.